deg la société. Zda-ɛawdeɣ tikkelt nniḍen, c'est pas de jouer la police politique, ay aḥbib. Llan wid i tt-ixeddmen, ils le font très, très bien. Ils le font très, très, très bien. Mebla ma terniḍ d keččini ad temmaleḍ i lɛibad d acu ara xemmen neɣ kra neɣ kra. Il y a des gens payés pour ça. Donc, ur teḥwaǧeḍ ara ad d-ternuḍ, yeɛni, keččini, nat-nni-inek, la répression-nni-inek en tant qu'artiste. Ha-t-ah, yeɛni, grosso modo, le message i bɣiɣ ad d-ssiwḍeɣ, que ce soit i l'artiste-agi, que ce soit tous les artistes, un peu d'effort, un peu de recherche, un peu de, cebbeḥ akkagi udem-ik akkagi, akka, d lxaṛ s yiwet taɣect akkagi, mačči n zeddag, zeddag. Yiwet kan akka, zeddag, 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 mbeɛd yiwet kan akka teffeɣ. D rdag, rdag, mačči zeddag, zeddag. C'est ça, yeɛni cwiya, yiwen akka, mi ara iɛeddi, xaṭer tura ma akken d-neqqar akka akkit, les grands artistes i iɛeddan akkit, wid i d-yeǧǧan ismawen-nsen, ur d-ǧǧin ara s zeddag, zeddag, ma nsel tura, ma nsel Meɛṭub yeqqar-ak, l'État n'a jamais été la patrie, c'est une réflexion. Ewa, teffeɣ akk i wayen i nettidir akka akk. C'est la fameuse chanson d'après Bakounine. Neɣ ma tesleḍ i Sliman Ɛazem, azger yeɛqel gma-s, ma ak-d-ifk sa philosophie f tegmat.